Чӑваш Енре вӗҫен кайӑк тытмалли сунар тапхӑрӗ пырать. Хальлӗхе шурлӑхпа улӑх, уйпа хир кайӑксене пеме ирӗк пур. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен шыв кайӑкӗсене те. Хур-кӑвакал тытма ирӗк илекенсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Александр Александров 35 ҫул сунара ҫӳрет. Ачаранпах илӗртнӗ ӑна ку ӗҫ. Аслисемпе пӗрле ухӑ йӑтса пӗрре мар сунара тухса кайнӑ. Йӗр ҫине ӳксе чӗр чун хыҫҫӑн пӗрремӗш хут кайни те куҫ умӗнчех, сӑмахне тӑсать Александр Геннадьевич. Ача чухнехи киленӳ туллин ҫавӑрса илнӗ ӑна. Ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗнӗ. Сунар тапхӑрӗ уҫӑлассине кашни ҫулах чӑтӑмсӑррӑн кӗтетӗп, тет вӑл. Кайӑксем кӑвакалсем тытса, хур та тытса курса Урмарский районта ӗнтӗ тытрӑмӑр. Лайӑх, ӑнӑҫлӑ пулчӗ ӗнтӗ. Малтан тытса курманччӗ хурсене. Вот, тытса куртӑм та, питӗ лайӑх вара, савӑнӑҫлӑ. Ташӑ пеме те манса карӑм. Александр Александров ытларах кӑвакалсем тытма кӑмӑлланине палӑртать. Вӗсене пеме кӑҫал та Етӗрне районне Сӑр юханшыв еннелле каяссине пӗлтерет. Сунар кайӑк тытнипе пӗрлех юлташсемпе тӗл пулма май парать, ҫутҫанталӑка лайӑхрах пӗлме, юратма вӗрентет. Анчах яваплӑх пирки те манма юрамасть. Сунара кайма ирӗк илекенсемшӗн 2021 ҫулта улшӑнусем пур. Сӑмахран, хур-кӑвакал тытакансемшӗн сунар вӑхӑтне тӑснӑ. Кӑҫал вӑл чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырӗ. Пирӗн республикӑра кунне пӗр сунарҫӑ 5 кӑвакал, 2 хур, 5 шыв чӑххи, 5 хир чӑххи, 5 кӑрӑпчак тытма пултарать. Сунара тухас умӗн кашни сунарҫӑн хӑш вырӑнта вӑл сунара каяссине пӗлтермелле. Ҫак районсене вӗсем заявленире ҫырса памалла. Асӑннӑ хисепрен ытлашши персен административлӑ явап тыттарӗҫ. Кӑвакалсене вара пӗтӗм республикипех тытма юрать, ирӗк паракан хут кӑна илмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.